Yes, chu hin ngaito ni mo. Ai, sin bol tau. Hello. Hingjing Pathen, tuni ka program ho hi kiholetna le lalna hoina hilou a, nang loupina joh hung kijem hei a, tuni a hitobang kin loupi tah hin mang ding nalhachapu, nang in namanchah ngai bang namanchah, tengle program a eilamkai ding conductor pu henlang, tengle amin song ho jouse hijongle, ahi ding banga ka program ho kachai theina diuvin nang in akimangcha ding ho jouse kam le lungthim hinna, tengle ka program ho nang neimanchah peh ding nang kataona ahi. Tengle hiche kanaote ni dinga jong tuna hinkho dinga hitobang kin loupi tah a bol hon hi damsung hinkho sumil louva naphattheibohna donna hijo ding nang kataona ahi. Nangma khut a kilhan in, eingailu a thisan mantam tah lhatpau ka Pakai Jesu min in nakom kataona ahi. Amen. Hitobang kichenna thenga hung sopi u le nao nabonchauvin kangailutna kajana salam kahin bolin ahi. Kipa um lheh jengin tunin chate ni houdan thenga kicheng ding ahinau toh kilhonin, houbung hoa kona seiphatna alang langa simdohna hi houbung secretary Oja Pu Thongngam in hung neipeh uvin tin, ajou tengle kichenna theng ipat pai diu ahitai. Amasain, Gollhang Jangkholen phatseina lekha hin simdoh inge. Houbung phatseina lekha, Gollhang Jangkholen Haokip hi M Songgel ECI houbung sunga Danjoukim Pilhing member khat ahi. Tuni chanin tahsa lam le lhagao lam kimanchahna hoa houbung sunga ajokham chana kimangcha jing ahi toh lhonin, houdan thenga jinei ding ahina thua hin houbung in kakipapiuvin, chule houbung kivaipohna dan kal a achon le lamlhah jong ima mu le het aumpoi. Hijeh chun houdan thenga jinei thei ding ahi nai tin phatseina le hetpehna kahin peuve. Ama biodata, min Jangkholen Haokip, pa min Late Jamkholet Haokip, nu min Lhaichin Haokip, pen kum, tarik 12 March kum 1992, date akichen nikho September tarik 16 kum 2021. Kin thempu Reverend Thangjakap Chongloi, Area Pastor MSPA ECM. Houbung Thalheng a lekha ahin pe, Upa L Khupkhothang, Houbung Chairman, Pa L Thongam, Haokip, Houbung Secretary. Chule, nungah Lhingneimoi Houbung a kona phatseina hetpehna hin simin kate. Evangelical Synod Headquarter Church, Chingkonpang, PO Chingkonpang, Churachandpur, Manipur. Eligibility letters, Chingkonpang, 14 September 2021. Notice had been served for 18 days with effect from 27 August to 14 September 2021 at Synod Headquarters Church, Chingkonpang, for any interested person to claim or object that Miss Linda Lhingneimoi, daughter of Khokhai Chingkonpang, is to be married to Mr. Jangkholen Haokip, son of late Jamkholet M Sunggil, in Christian holy matrimony. The church did not receive any complaint or objection within the stipulated time. We therefore declare that Miss Linda Lhingneimoi is eligible for Christian matrimony. Enclosed original notice. Upa Biaklen, Secretary, Synod Headquarter Church, Upa Paokhothang, Chairman, Synod Headquarter Church. Nungah Lhingneimoi Houbung lekha tahpeh ni ahile, tarik 18 August a pat na ana tah u ahin, che boina umpoi ti houbung a konin ga simdoh u chu hinte, kakipah e. Kipa um thei jengin. Tunin chate ni Jangkholen le Lhingneimoi alang langa seiphatna lekha umna toh kilhonin, houdan thenga kicheng thei hitauve ti hi minister hin a kaga phondoh ahi intin. Kipa um lheh jengin tunin hitobang kichenna thenga kicheng dinga chate ni jalin tilkhouna chomcha khat Bible chang ga simdoh kanomin. Genesis bung 2 chang 18 na hin, chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a um hi anompoi. Ama kithopi dingin, akiangatpi dingin khat sempeh inge kate ati. Chang 24 ahin, hiti ahijeh a chu pasal in apa le anu alhakanga, ajinu akolchah joh ding, chutengle amani chu phekhat voukhat hilhon ding ahi. Pathen in athu isimlhah nau ding cheh uva phatthei boh peh u hen lang. Kichenna kiti hi eihon iphudoh hilouvin, Eden hon a Pakai Pathen in ana phudoh kichenna theng, atheng, aphai tia confirm ana bolsa chu tunin tahsan chate eihon hiche Pathen in ana phudoh Eden hon a chu ijui u ahi ti hi, hiche Bible in eiseipeh dungjuiyin iga seidoh nom uvin. Pasal Adam changseh hi Eden hon a ana umin, ama a bukimna perfection aumlou jeh chun, ama kithopi ding le akiangatpi ding, chule chi le nao, chilhah khai dingin Pathen in Evi Adam kithopi dingin ana pe ti imu uvin. Tunin chate ni Jangkholen hen lang, Lhingneimoi hijongle, tunin hitobang Pathen tohgon loupi tah ho subulhit thei a imu uva, tulai vannoi leiset mi tamtah, khangdong tamtah hitobang lampi ho theilou tamtah um lai hon a, tunin hitobang kin theng ho mang thei a um hon hi, amani chunga kipa thu iga sei uvin, alang langa nu le pate hitobang chate hin gonpi, Pathen dan thu toh kitoh kichenna ho ijui thei a ikoi u, Pathen thangvahna iga peuvin, adeh in anu le apate chung cheh uva jong tunin kipa thu iga sei uvin ahi. Hiche toh kilhon chun tunin chate ni hi Bible in mi jouse lah a kichen hijeh um hen tia asei bangin, tuni kichenna hi mihing hinkho dinga khatvei ahin. Hiche chu Pathen in agopsa chu mihem in sukhen lou dinga Bible thupeh ahi dungjuiyin, tunin kitepna giltah thudoh poimo tahtah kahin doh ding ahin. Hiche toh kilhon chun adeh in moupa moulang hin dong masa inge katin. Hiche ho hi nanop nau phatecha a nahin pe ding u ahi intin. Hiche toh kilhon chun moupa Jangkholen thudoh poimo tah kahin doh ding nahin. Akhatna hin, Jangkholen, nangman Pathen dan a umkhompi jing dinga, Lhingneimoi hi najinu dinga kichenpi a nei nanop na em? Inge, kanom e. Adam pet hihen lang, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen lang, avaichat pet hijongle, ngailu a, seipha a, donpha jing dinga na kitep hinam? Henge, ka kitem e. Na hinkhom laiseuva ama ding tuma kichingtup jing dinga na kitep hinam? Henge, ka kitem e. Kipa um lheh jengin, chutobang ma chun, nungah Lhingneimoi, nangma jong Gollhang Jangkholen toh hitobang Pathen tohgon dungjuiya kichenna na nei lhon na ding ahin, thudoh poimo tah hin dong inge katin, hiche ho hin hin donbut ding ahi. Nungah Lhingneimoi, nangman Pathen dan a umkhompi jing dinga, Gollhang Jangkholen hi na jipa dinga kichenpi a nei na nopna am? Henge, ka nom e. Kipa um lheh jengin, adam pet hen lang, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hen lang, avaichat pet hijongle, ngailu a, seipha a, donpha jing dinga na kitep hinam? Henge, ka kitem e. Na hinkhom laiseuva ama ding tuma kichingtup jing dinga na kitep hinam? Henge, ka kitem e. Kipa um lheh jengin, hiche toh kilhon chun mopa in monu amai hin hodoh peh le kipa um inte. Kipa um lheh jengin, hiche toh kilhon chun, na khut jet lam hung kituhto hon in lang, ka nung nahin jui hon ding ahi e. Amasa in Gollhang Jangkholen nangin ka nung hin jui in tin, keima. Keima Jangkholen in. Ka inneipi dingin. Ka inneipi dingin. Nang. Nang. Lhingneimoi hi. Lhingneimoi hi. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Tua kipatna. Tua kipatna. Thinan. Thinan. Eikhen kahsea dingin. Eikhen kahsea dingin. Na koma. Na koma. Pathen minin. Pathen minin. Ka kitep e. Ka kitep e. Kipa um lheh jengin, chutobang ma chun, nungah Lhingneimoi, nangin jong hiche thutep poimo tah hi nahin nei ding ahin tin, keima. Lhingneimoi in. Ka inneipu dingin. Ka inneipu dingin. Nang Jangkholen hi. Nang Jangkholen hi. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Tua kipatna. Tua kipatna. Thinan. Thinan. Eikhen kahsea dingin. Eikhen kahsea dingin. Na koma. Na koma. Pathen minin. Pathen minin. Ka kitem e. Ka kitem e. Kipa um e, kilha hon in atin, tua hi khutjem kibupehna ahung nei ding u ahi e. Tunin chate ni Jesu Christa in eingailutnau among bei, ngailutna sangpen ahi bangin, Christa mou ding ihiuvin, hiche toh kilhon chun, Gollhang Jangkholen le nungah Lhingneimoi, tunin hiche kichenna thengtah a kichenna hon ahin, hiche amani kah a kilungsetna, kingailutna vetsahna, Christa in eingailutnau vetsahna, hiche amanchah hon ding khutjem hi tunin Pakai lhacha, minister, pastor keima in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kalhan in ahi. Amen. Tuin, moupa in, mounu khutjem hin bupi intin. Kanung nin jui di cha. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, Lhagao Theng Pathen, minin, minin, kakichenpi tai, kakichenpi tai, ti kihetna dingin, ti kihetna dingin, hiche khutjem hi, hiche khutjem hi, kabupi tai, kabupi tai. Vannoiya, vannoiya, kagou nei jouse toh, kagou nei jouse toh, kalungthim, kalungthim, ngaitona, ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, kajemin ahi, kajemin ahi. Amen. Amen. Kipa um lheh jenge. Kakhut veilam me u. Mounu in jong kanung hin jui intin. Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, chule Lhagao Theng Pathen minin, kakichenpi tai, kakichenpi tai, ti kihetna din, ti kihetna din, ken jong, ken jong, hiche khutjem hi, hiche khutjem hi, kabupi tai, kabupi tai. Vannoiya, vannoiya, kagou nei jouse toh, kagou nei jouse toh, kalungthim, kalungthim, ngaitona, ngaitona, tahsan umtah toh, tahsan umtah toh, kajemin ahi, kajemin ahi. Amen. Amen. Kilha hon in atin, nakhut jet a hung kituh to hon na le ba. Pathen theng lekhabu in asei bangin, Pathen in ajom a agopsa chu mihem in sukhen hih hen. Mr. Jangkholen le Miss Lhingneimoi hi, hiche kichenna thengtah a kicheng ding hin ana kilunglhai to gel lhon tan, atahsan um ding dan lhon jong akiseikhum to lhon tan ahi. Hiche ho chu khutjem a kibupehna hon le kakhut tah a katuhmatna ahi phondoh ahitah jal in, tunin Pakai lhacha, Pakai soh Pastor Thangjakap, hiche M Sunggil, Pastor Area Pastor keima in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin nupa eihon tai ti kaphongin ahi. Amen. Taona mang ute. Hingjing kolai ka Pathen, nalungsetna kidang tah kachang uvin, tunin chate ni adeh in Jangkholen le Lhingneimoi, nu le pate toh gon le amani kilungsetna kingailutna jeh in, tunin hilai nangma houin theng ahin, nangma angsung le mipi hitijat masanga kitepna giltah neija, khutjem kibupeh a, hitobang kichenna ho, kitepna ho anei thei hon jeh in nakoma kipa thu kasei in ahi. Tunia akitepna hon le hiche akamsunga phondoh hon, khutjem a kipehna hon hi ahinkhoa dinga nangma phattheibohna hidingin nakhut thenga hin lhandoh in, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao u ahi. Amen. Kilhau in lang. Tua hi certificate chunga soikaina certificate pedohna hi nei inge katin. Ajou tengle amani a dinga blessing prayer kaman le hiche hi kei phat chaina jong hung hi ding ahin tin. Moupa soikai dingin gakou uve. Mounu. Moupa hetpitu a panga. Mounu hetpitu a pang best man, bridesmaid. Houbung chairman, hilai a soikai ding gakou uve. Certificate hung simdoh inge katin, kasimdoh jou tengle certificate pedohna hi nei inge katin. Amani a dinga vangthupehna kaman le, aban hi conductor in aphat ahin kilah ding hitan tin. Evangelical Church Association Marriage Certificate, certified date, Mr. Jangkholen Haokip, date of birth, 12 March 1992, son of late Jangkholen Haokip, resident of M Sunggil Village, and Miss Linda Lhingneimoi, date of birth, 24 November 1996, daughter of Othokhai Gangte, resident of Chingkonpang, were united holy matrimony on 16 September 2021 at M Sunggil ECA Church. Hetpitu ahin Mr. Jangkholen Mate, Miss Totoy Gangte, let marriage be honored by all. Hebrai bung 13 chang 4 na. Upa Khupkhothang Houbung Chairman soikai in, chule Reverend Thangjakap Minister, hiche certificate pedohna nei inge kate. Pathen in phatthei naboh hen. Amani a dinga blessing prayer taopehna kahin man ding ahin. Ana koidoh tu ding. Semtil in Pathen in Adam ana sem in, ama kithopi ding le ama a kona phattheibohna tamtah chang dingin Evi ana pe in, hiche toh kilhon chun Eden hon a kichenna aum in, hiche kichenna dungjui chun Adam le Evi a kona Pathen phattheibohna, thuneina hin lang, vaihopna hin lang, cha le nao tamtah phatthei aboh a, Pathen umkhompi achan bangin tunin chate ni Jangkholen le Lhingneimoi, nangni jong hi Pathen phattheiboh chang lhon in lang, vannoi leiset Pathen in phatthei nabohna cha le nao hin lang, sum le pai hin lang, tahsa damtheina Pathen in nape lhon hen. Pathen henga taona hin mang inge kate. Hingjing ka houlai ka Pathen, kachennau vannoi leiset hi aboiyin, hahsatna tamtah hi le gao toh kalengkhom uvin, hijongle tunin chate ni adeh in, gollhang Jangkholen le Lhingneimoi, tunin mipi hijat masang le nangma houdan thenga kichenna thengtah ho neitheina phat pha neipeh uva kicheng thei a neikoi jeh u nakom kipa thu kasei uvin ahi. Hingjing ka houlai ka Pathen, nalhacha keiman amani a dinga imacha toh thei bol thei kaneipoi. Hijongle Psalm number 99-na chang 10-na ho iga vetna ahile, Samuel te ho, ahilouva le Mose te ho, nanga dingin themgao thempu ahiuvin. Hichun nanga dinga thempu ho taona chu nangin nasanpeh bangin, tunin chate ni nangin phattheiboh in lang, cha le nao va vangboh in lang, sum le pai a phattheiboh in lang, Christian insung noptah mi ho vetjui thei hinkho hin mangdoh dingin, chate ni hi nangin phattheiboh in tin nahenga kataopeh in ahi. Tunin ajet avei a ding hetpitu a pang chate ni jong, tunin gavena kilomna maimai hilouvin, vannoi leiset hinkho uvin khatvei vei tengle hahsatna ho, ahiloule lhahsamna ho katoh koma um jin ahi. Tunin amani jong hiche agol teni hon lhamon thei ding le ama ni a dinga panpitu phan neisempeh un tin nakoma kataovin ahi. Hingjing ka houlai ka Pathen, kipana jalin insung mite hon maicham ahin luidoh uvin, hiche maicham thilto hi isang maicham, Noah maicham nanga dinga gimnamtui hi a, nangma lunglhaina hi a, nangin phattheibohna tamtah napehna maicham ahi bangin, tuni hiche maicham thilto hung kiluidoh hi nangma angsunga gimnamtui hen lang, chate ni a dinga nangma phattheibohna hung kondohna maicham hi dingin nakhut thenga kahin lhandoh in ahi. Pakai, hingjing ka houlai ka Pathen, tunin mi tijat masanga hiche kichenna theng hi, Kana kho a moupui golvahna nangma napanna, hiche golvah tobangin nangma hung pang dingin Pa nakoma kataovin ahi. Ijakai nangma min loupina hijo dingin, ahinkho pumpi hon hi Pakai nangma khut a hin lhandoh in, naphattheibohna ngaicha in, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Vahchoi la sa dingin khanglai te ho aphat mun lo ding nei kou tauvin ahi. Tuna ban iche jom diu ahin. Tunia hi ahelou jong i um nalai diu hijeh uvin, mounu inkote lang ho, anu le apa hin dihdoh sah ing kating, chujou teng le mounu ji ho sese hung ding intin, tuin mounu Momoi, anu le apa um le hung dingdoh le kipah inte. Amani Momoi nu le pa hi. Abana anungjui ho sese naboncha keuvin form kia hen lang kia lou hijongle, khulanga Chingkon pong langa kona hung sese hung dingdoh leu chun kipah inte. Tuin insung mite ho, Lilin, anu le a upa, insung mi upa, Haopu Ngamkho amani amasapen in hung dingdoh le kipah inte. Ahelou lai jong um ding ahin, khonei ten hejong le. Abana insung mite jouse, moulang insung mite jouse hung dingdoh kit le kipah inte. Ahung jouse. Kipah e, musoh kei tauve, kaijal in natou kit tauhen. Tuna ban ipha nom e, che jom utin. Houbung secretary pa aphat mun lo dingin kahin kou kit e. Amasapen in tuni kho phat pha eipeuva, itaonau eilolhinsah u i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Chule tuni kin thenga hung lha sopi u le nao ho nabonchauvin, houbung mipi thakhel in, thalheng in, lemna salam kahin peuve. Kumbul igamsung u dinmun ho ina gel laiyuvin, tuni nikho tobang ho hi houbung sung le gamsunga gonin aum theina dem ti hi mitin ilunggel u ilungkham nau ahin, hijongle Pathen in itaona ho eisanpeh uvin, tunin chate ni, naote ni, Jangkholen le Lhingneimoi, amani kin theng, hitobang Pathen min loupina ding, Pathen min dopsangna dinga kichenna theng, ja umtah kin hin gonggal a insung mite ni, Jangkholen insung lang ahin, chule Lhingneimoi insung mite ahin, chule houbung teni, alang alanga houbung teni, kiphatsahna le Pathen henga hiche kin theng nalhandoh u. Tunin Pathen min loupina in hiche ho kin ichai thei tah jeh uvin jong avelin Pa Pathen kahin thangvah e. Golhang Jangkholen Lilin hi houbung sunga dinga jong, khanglai sunga dinga jong, kipapi umtah, vetton umtah, vetjui umtah golhang khat ahi tin kaphongdoh nomin. Tuni chan geijin houbung sung le khosunga, ipi ham, miho vet dinga pachat le kipapi umtah hinkho amanna chauh hilouvin, tahsa langa themjilna khosa, chule hichan golhang hinkho a service kilomtah, Government of India noiya audit officer khat ahin mu toh kilhona, pilhingsel a jineina hin nei thei. Chule hitobanga aloinu deitah ding, Lhingneimoi jong hitobanga nu le pa chule houbung mipite ho deisah phatthei channa tunia kin theng anei hon hi, cha le naote ho houbung sunga dia jong Pathen phatthei eiboh nau ahi jeh in avelin Pa Pathen kahin thangvah kit e. Chutoh kilhonin tunin houbung in, houbung sunga hitobanga cha le naote ho Pathen min dopsangna ding le loupina dinga jinei ho hi, houbung sunga kitilkhouna le mabana Pathen loupi phondoh cheh cheh theina dingin, tin jinei nikho hin houbung in kipa thilpeh dangka athilin akipupun dangka 20,000 in kipapina peute tia kiphatsahna kana nei dungjuiyin, ama hi, hiche hi houbung a kona kahin peh diu ahin, chule tukum sunga dinga kum 2021 a dinga Songgel houbung a dinga Pathen phattheiboh channa, houdan thenga jinei asagi channa ahi tin kahin phongdoh kit in, chule program gonsa mabana jong ni akinei nalai e. Chuteni jong Pathen henga houbung mipite hon jong taona eigeldoh jing diu avelin kahin phongdoh in, chutoh kilhonin tunin naote ni Jangkholen le Lhingneimoi in tunia houbung mipi angsung le Pathen angsunga nakitepna lhon, jabol tah a hinkho lhungkei a nahin nei lhon a, Christian insung nom semdoh le tungdoh dingin Pathen in cha le nao, inchen louchen, nei le gou, sum le pai a phattheina hin boh hen ti hi houbung mipi ho jouse thalhenga Pathen angsunga keiman phattheina kahin thumpi in tin, chutoh kilhonin tuin hiche thilpeh hi houbung chairman toh ken pehdoh nei lhon inge katin, hiche kahin pehdoh lhon toh kilhonin, houbung minin keini in amani ho cheng toh lim khat veng kila ving katin, hichu kaphat chainau jong hinte. O, chule chomcha gasei beng e sei he khat umin, program kigon dungjui tunin hall program hiche kichen jou phat le hall program khat ahin gon ahin, hijongle hall lang khu natoh thilbol ho kitup a kichai theng nailou jep jeh in, kitup lou jeh in church committee in tuni hiche hall program lang um talouva hiche houin sunga hi program jouse manchai dingin phatsahna ana kinei hi, houbung mipi le hung ho jouse in program hi nahin hetthem diuvin houbung min avelin kahin tem e, kakipah e. Kipa umin, houbung te phat achai toh kilhon in aban a che jom kit tautin. Vahchoi la sa dingin Nu Phalneichong in vahchoi la ahin sah jou teng le lemna thusei Pa Letthang in ahin kilah pai dingin kahin hetsah e, tun ama phat mun lo ding kou tauve. Le, tuni nikho hi mu phah lou, kinepna le tahsanna jal a, houbung le insung mite hon ana kigong, amun le phat tah a, go le dai lai hijongle, igamsung u dammo Covid kisei lai hijongle, hitobang kichenna loupi tah, Pathen houdan thenga kichenna kin gon, nu le pa, Pakai lhacha ho, chuteng le khosung VA ho henlang, adang dang ho le, tunia kamounu dinguva kana dei u, chanu Lhingngeimoi, nute pate ho le, lamkai ja um tah tah ho, pipete he pute ho henlang, hitobang tuni nikho ho ana kigon laiyin, Pathen in itaonau asang in tuni in, hitobanga Pathen houdan a kichenna kin gon mu kit thei a eikoi u masan Pathen thangvahna sangtah kahin pe e. Nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol uve. Kino behseh louvin, ol ol in program nachal u hitin. Ikino uva, ichai vang vei uva ahile, koima engbol hilou ding, nilhah ana jong mala, jing an dinga jong mala khat ahi. Neh kisem ahi jeh chun, bu le me kihon ahi jeh chun, nomtah in program hi Pu Conduct in jong, ajeh chu hall program hi Jubilee Hall a jong phat hi akimanna thei ahile, anui thei thei kinui henlang, akipah thei, sei thei thei, kiseidoh le ti chu hi in tua hi, houin sunga i program ho hi ijahchai ding tah jeh uva chu, thusei ho jong hi Pathen in ipi chu adei ham ti pa gel diuva hi houlim ngai ahi jeh chun, kei jong tuni in hiche kabenu hi ama insunga tuni kin gon tobang ho hi chapa ni houdan thengin jinei sahna program akimangin, chanu numei khat anei houdan thengin akilhadoh in, tuni hi athumvei lhinna M Songgel houbung in kangaichat dungjui u le kathum dungjui uva houbung lamkai, church committee lamkai ho henlang, chuteng le nu le pate ho hijongle, kathum jouseu, kadeichat jouseu neiphalpeh uva, hiche Jubilee Hall lang jong chu neiphalpeh lou ahipon, neiphalpeh u ahin, Jubilee Hall natohna akichai nailou jeh a chu neijahsah lou ahin, nachung uva neingailutnau le neikhohsahnau hi kamu nai le, tuni in M Songgel houbung lamkai ho jong Pathen in avel vel in phattheina boh henlang, hitobang vaihom them le lunggel them khu kabel khah uva, keiho jong kahung chen khah uva, tunia hiche pi le pu le nu le pate ho le houbung lamkai ho masanga kichenna kin theng ho vel thum jen kaman thei uva, tunia jong masang lai thu le la ana nop lai chu hile, card ana kihop thei lai chu hile, houin jong hin ikat lou mai thei u ahin, hijongle card kihom hijongle, u le nao, houbung mite ho, khosung mite ho chu kamin ana kitemin, a insung jong akichon jou pon, hijongle mi hijat nahung khom uva, tunia chapa Jangkholen le chanu Lhingnoimoi vangthumpi ding le phattheiboh dinga mi hijat nahung uva, ka kingon ho nahung suhhoi uva, nahung suhloupiu hi thupi kasa mama jengin, nu le pate chunga jong kipa thu seijou lou kahin phonge. Tuni hin kipa thu hi sei ding atam mama jengin, adehset in program hi second session um talou ding jeh chun, keia hile, lemna thusei, kipa thusei nahi jeh chun, tuni in program a kana ngaichat dungjui uva, lasa dinga katem u, nu ikhat ahin, chuteng le program a jong hi kamin aha mu chen thei ahin. Nu Chongboi ahin, chuteng le hiche ho jong hi keiho hin program kasem uva hi kabenu in, hiche chu, hiche chu ati hi, houbung committee program gong ho jong hin nel lou bia ahin gon u le, thungai tah in Pathen vahchoi la, hoitah, tunia kicheng teni Pathen phattheiboh achanna hon ding le, hiche la le thu hin amani hi ahinkho lhum keiya ahin kankhom ding hi kinepna jal a katep dungjui uva nahung sah ho hi thupi kasah in, Pathen in na-o jong hiche sanga hoijo, ngaijo in Pathen in namangcha jing hen ti chu gaseidoh ahin lang. Tuni in, janhi in, imou ding nu kilhahna a chun mi tepna kana bol tahih nai le kakisih mama jengin, kei kinepna chu mounu langa, moupui ding ho langa jong chu seinom amai le ti ho tabang hinsei nang kiding le ti chu kana ngah thim le, conductor pa chun idalha kha nai le, hijongle tuni hin, keiho dinga kanu pateu nahi tauvin, nachanu itobanga agom uvam, itobanga abol uvam ti pa neihung hetpi ding uva mi jat nahung doh kit u hi adehset in nachung uva kipa thu seijou lou le jana sangtah kahin peuvin, Momoi nu le pa jong Pathen phattheina boh hon intin, nachateu hi nungah um nalai ti kahen. Akhoh le kei lamkaina beh hina kahung kon kit uva, kahin deichat kit jongle nitpi lou diu hi, amasa advance a kahin booking hihen lang. Kipa min tuni hi, program hi asei them, asei hoi hi kium hijongle, tunia kipana jal a Gollhang Jangkholen dinga apa le abepa kigoma tunia hi kahung houlim hintin, program a min chung ho jouse le tunia hilai hall sunga tou ho jouse kipana dinga ulsa kaiya, meikhu lah a, tuisa lah a, ineh ding ho bol ho, tu le cha ho jong kipa thu kahin sei tha in, amaho jong hi kangaichat dungjui uvin, pontho tah in imut chim louvin, pung 3 in kho ajing nalai jin. A contact number kahet het ho ka phone in, ahet lou ho chu, aget chup eta kaga chup le, mi hon imu da mai thei ahin. Hijongle thungai tah in, tunia mipi oivana dinga kimangcha ho, gim le chol ho jong, mou neiten, mou lomten imacha kanehsah jou lou le, kapeh jou lou vang uvin tuni nachol nagimna ho hi, Pathen in nangho le na insung mite ho jong nabonchauvin phatthei naboh in ti chu, kipa thu kahin phondoh ahin lang. Tuhin Pu Conductor koma jong phat jong kana thum pouvin. Ajou le, Gollhang Jangkholen, Pa Jangkholen ti taute. Mi kikhotsoina nei chai ta. Pa Jangkholen anute, nulam ho, anute ho in jong ipi abol nom u ham, contact pa koma phat kathum man tapouve, nin seipeh un ti jeh chun, amaho jong chu iti le anpeh ding ham na. Contact pa in chong chu nin melchihpeh leu chun ti chu kan ngaichat u ahin, kakipah in hichan hi kipana jal a kan seidoh ahin nang, seiling la lamai le ahet lou jal a asei ahi tin nin ngaipi uvin nang, Pathen in tuni hiche kin gon, u ma hung ho jouse, Pathen aboh tauvin kakipah e, kei pachan chu tante. Insung mite a kona lemna thu ja ding ho ina ngailha tauvin. Phat hin thum hi tua man an sei puma chu mi thum ahin. Phat kihon lou vanga, mong nom tan tan a hin thum ahi jeh uvin in pe diu hin tin. Pute phat hin pe masang kating, pute phat an man chai chai le, Nekholen pa Kagang Thongkha hin mong in tin. Chujou teng le, high school a aloi ho hin mong pai kit uvin tin, among kichai chai le nulam ho. Hiso sese chu tanglui hila kan phut dungjui a chu na phat u nan kiman diu hin te, tun pute phat, Pu Hengam, Thilnasi ama phat mun lou ding kan kou e. Kipa umin tuni nikho phat pha eipeuva amasapen pen in Pathen thangvahna kan pe masan ahi. Kan ginchat phah le hel ahin, hihen lang jongle tuni nikho hin kipa umtah nikho hi ken jong phat te ho kan mu thei in. Hichu koi jal ham itia le katute jal ahi ti chu kan seidoh nom ahin, chule amasapen pen in kin thempu ahihen, chule Reverend ho hin, Pastor ho hin, chule khosung Church Committee ahin, chule mipi ho jouse ahin, tuni nikho hin amasapen pen in bonchang kei kan chibai man ahin, mipu hina jan nabonchauvin lemna thu, kipana thu chibai kan bol in ahi. Kipa umin. Tuni ni pum hin, hiche houin Songgel ECA Church houin ahin, katute, titang kating katute kin pute phat ahin, ani vei channa kadindoh ni ahin, tuni ni hi. Hiche hin, hinjouvin insung mi bepan jong asei tan, katute hi gasei ding chun kasopinu kasinmona ahipon. Kei chunga tah hin kaulhai chin tua, Jangkholen moupa nu hi kei chunga tah ahin. Keiho jong hi sopi katam pouvin. Pasal ni le numei ni kahiuvin. Pasal khat hile, Sabbath a lhun Israel alhung tan. Ka upen nu hi panggeh ji neiyin ama jong ningkum kum masa chun ahinkho abei kit in. Tua hi kapenpi ga ti dinga chun ka u tuni moupa nu hi toh keini bou kahi tan. Amasa chun jong kaga sei khat. Aphat amasa chun 2010 ahin. Kei min lopa Ngamkho tuhin, tunin jong hung lha in. Ama, amasapen, ama jong Pathen min jal in chomkhat hung dingdoh ahin, houpu kei min lo ahin. Kipa um kasa in. Aman jong dan thenga ji ani neiyin, hiche nikho jong chun kei jong phat kana sangin. Tuni in Lelen in, Mary sa ji ani nei kit nai le, koima jouse hin, hitobang dan thenga ji nei hi mi tampi tah in atup ahinan, ahinvang koi jousen jong dan theng hi amu jou ji pon. Kipa um kasan, katute ho, katunu khat bouseh kanei Lamkhoi jong chun jouvin mi bepan seijin, dan thenga ana kilhadoh in. Kagel in ahile Pathen min jal a konin Pathen loupina dingin katute ho jouse hi dan thenga ahung jinei ho hi kangaito na le, kei imacha hi apupa ding jong Pathen min jal kipa thu kei jong kakithangatpi mama ti chu Pathen min jal kahin seidoh ahin. Anu le apa, tuni ka unu le ka u Jamlen aboncha kei a nahet diu ahin atamjon jong. Tehse ho ipi sem tale. Na kijang, na kikonin na kijang asem e ti tobangin. Ka u Jamlen le ka u Lhaichin kei chunga nu ka u hin. Lekha jong nathei hon pon dih tan tilang. Hitichun genthei tah a, atamjo jong ahin khuman dan hi nau tin genthei tah a, cha le naote nikhohsah honin genthei tah a, hitia chu, school kaina langa jong nasatah a nikhohsah honin genthei tah a, nanichom, nanichom hon nanai le. Tuhin, ka u Jamlen le ka u Lhaichin anu le apa hin. Tuni nikho hin apa la um tapon. Ka unu jong hin, genthei tah a ni umte ho hi. Tuhin Pathen min jalin adih tah a sei chun. Ama jong mi toh abangin chate ho jong. Ijat ham khat loi le gol phabep khat apha jou tai ti Pathen min jal kaga seidoh ahi. Tuni nikho hin kipa um kasa in, tunin jong kaseinom pen chu, pute hina khat ahin. Tunia igop teniu, katupa Jangkholen le, ken jong amin kana hepon tua hi kahet beh Chongboi tiu nu ham. Amani jong hin Pathen in phattheibohna, nahgu, katupan jong anahgu aholdoh ahin na. Tuni kho hin, tahsa thu, lhagao thu hen lang hijongle, kei mi pupa hina khat chun, amani jong cha le nao hihen lang, inchen khosah lang hihen lang, ijakai a tuni nikho hin Pathen in amakho hon lampi vangbohna pe hen ti chu anukhah lama kaga seidoh nom ahin. Kipa um kasa in, hitobang phat te ho hi kati ma vang chun, kei apupa jong hi ima vang chu kato jou pouve. Hihen lang hijongle, kamai kahung kilah hi ahi jeng ahin, ipi jongle tuni nikho hin amani jong phattheiboh vangboh achan theina ding, apinu hin anukhah a hin, kei loinu apinu hin imacha kapeh jou pon, avang kaboh nom honin, hijeh chun ipi jongle pondah khat cha jongle na, ani honin hung silpeh hon hen lang, kei phatchaina lang jong chu hitan tin, kei jong mi dammo kahi jeh chun, sotpi tah jong thu jong kaha sei thei pon, 2018 a kipat na hi kahung dammo hi, kalung jong hi ichan ham khat hin, tuchan gei a kijen nalai jing kahi jeh in, sot jong kasot ding, thusei jong hi kasei ding kasei ma jong kaha het them pon, hihen lang jong tunia hi kipana jal le katute in hitobang, Pathen min jal a dan thenga ji aneina te ho hi kakipana jal a chu dammo sasa hung kalsong kahin. Tuin kati ma bangin apinu chun hung hen lang, pondap cha le hung silpeh hen le ti chu hihen lang kei phatchaina lang chu hitante. Kasei bana chomcha khat hung lut kit ing kating. Tuni nikho hin kasei nom pen chu vangpha hon in lang, dam hon in lang, damsel hon in lang, Tehse hon ipi sei em le thingna lui pulin tin thingna thah in akhel ding ahi tiu chu na. Tuhin, nanu napa hon nanu bouseh hi hing ahitan. Mounu ding natehpu jong ana um tapon. Kahin seidoh nom pen chu kei jong, napu kei jong akhoh ang le, chule nanu jong nikho khat le chun, kakum u jong tehse ho ham kitho le, ithi lam mano lang ahitah jeh chun. Ihamta, nanu hon jong vangsetpi a, thina manna ahin to nung u jongle ti tang kate. Kei jong kato nung jongle cha le nao khat le ni um ho toh jong pi le pu hina pa chu ichan ham khat a kisumil louhel dinga na um ding u hi tuni nikho hin tute ho koma kaseidoh nom ahin. Hiche bana chun, kati ma bangin ichan ham khat a hi kei jong kalhahsam kom le nangni anga, nangho a kona ken katu hilai a aumin, kakineppi aume ti khat chu kahin sei jing thei a. Chule nahon jong ipi ham khat ni le kapu hilai a um nai ti vang chu kisumil pou te ti jong chu anukhah pen a kahin seidoh ahin. Ipi ham le ken thu tam sei pong kating, u le nao khat le ni jong asei ding um nan tin pute langa. Tuin, het jong het nau hitin upa Seigin jong kaga mu in. Bijang a cheng, kei pa te lah a, kei kapu teu lah a, atupa, kapu teu aneo pen pa cha, upa Seigin jong ahung ding dan, ahung in ahile kipa um kasan, ama jong ken chomcha khat hung dingdoh ana, Hegin. Ama khu ahin, upa Seigin Bijang a tamjo nei u tin, ama jong hi, kei dinga kachapa ahitan, insung khat kahiuve ti jong chu themkhat gaseidoh nom ahin, chutah le, abana hin tampi tah um jongle, kati ma keiho jong hin, kasopi u apute lang ga kiti le, kanu kapa ho jong aum gam tapon. Kei chunga jong hi, kapa len, kapa neo chate ho jong hi, kei sopi lang ti ding ho aum gam tapon. Kapate ho langa ga kei ding chun. Hiche le hin, mi unu, ka upa jinu, u Ngaive tamjo hin lai khomuna cheng ahin. Ama jong tuni nikho hi, keiin achom beh a, pute hina khat a interview neo khat kahin bol hin, lungset tah in nei ngaithem uvin lang, ka u Ngaive jong hung dingdoh ahi o, tuni nikho in, mipi ahi, ti pa chu gaseidoh nom ahin, ipi jongle tun kei phat nei chan chun tin, seikhel, seival, Pathen min kingaidam tin, anukhah pen in, tuni igop teni hovin, Pathen phattheibohna cha le nao jong, Pathen min jal in, khonung teng jongle, hamphatna le vangphatna Pathen in peta hen ti chu anukhah pen kahin sei in tin, kaseikhel um a le kingaidam te, kakipah e. Amasan, tuni program, M Songgel Church Committee ECA in nagon, boina imacha umlou hela damsel a, aphat tah le, ahun tah a, phat ho eimusah pau, Pau Pathen min loupina kahin pen, chuteng le tuni chikin a dinga hung kikhom ho jouse, ken jong kangailutna le kajanau Pakai min in chibai kahin bol uve. Ka u hi, tunia, adeh a Lelen nu hi, Songgel kahung chen uva pat in, insung khat tabang in nakim in, chuteng le chate ho jong hi, school a classmate nahiuvin, kalhun tilou chun gagel a le lunghal jong aumin, genthei tah a khosa kana hiuvin. Pathen in phattheiboh in ka u Jamlen um tahih jongle, ama hi ipu ipa te chun ka sopi ho hi belam pah ati ham kati le, ama vang hi ipi hidem kahepon, anem bal behseh in, Haokip te jong akilou pon. Adeh a inkote ho Vaiphei ngap ham jong kahepon. Mi lungneng tah le mi lungching tah minu, hahsatna ijat nathoh jongle kahahsa e tia jong seilou minu mi kitah. A inneipun jong, avon johna, anailuhna, aphei chunga kikhop ma, nilhah lang le an lepui kit na. Achate ho toh tahi, acha jong apa jong an chintha. Minu chingtah khat in kana he in, kan kipapi in, achate ho thum jong houdan thenga ana lhadoh tan, tunin ama dingin jong achaina hitah jeh in ken jong hitobang kilom tah a, minu dinmun hin toh a, chuteng le tehpi chan geiya dinga Pathen in phatthei bohna. Ka u hi hoi hen lang hoi jongle, agal jona nikho ahi jeh in, phat kit na dinga la ima abol ding um talou jeh in, pon khat Pakai minin adam theina ding, damsotna dingin pon khat kan silpeh nom in, ama chomcha hung dingdoh hen lang, hiche pon hi hung sanpeh leu, tia Pakai mina kan kou e. Chule Jangkholen hi, Momoi ka chanu agahel a hi, agahel nilhah lhah a hi a result ken kahet pai ahitan. Hijeh a hi, recommend phatecha kana bol a tunia hi, a inneipi ding toh, aji ding nu toh kikoi hiti hi ana sumil lou ding ahi. Recommend chu hoitah a kana peh lou le, hiche nilhah a chu fail pen ding ahitan. Hoitah a recommend ana kipe ti hi, akichin jing dingin kan seinom e, kakipah e. Kakipah e, ka u hi Pathen phatthei boh jing hen. Masan, tobang phat pha eipeh Vaipa Pathen thangvah in um hen lang. Keiho hi keiho le Greenwood a High School a nasim khompi cheng kahiuvin. Keiho hi kipa ni dan hi katoh ni teng u jongle, hitia hi ana kidalto ji kahiuvin. Kaloipau tuni nikho in kin loupi tah ahin bolna hin, aloi gol chengin kakipah uvin, kakithangatpiu vetsahna in, loi le gol cheng, chulai a um cheng ahilou le, gampam a um ho ahin, sum le pai kadong khom uvin. Aloi le gol chengin kangailutnau vetsahna in bel neocha khat kahin choi uvin. Chuchu gapeh uving kate, chuchu keiho kin neithei chan hitante. Presented to Jangkholen Haokip by GWD 06. GWD hi Green Woden tina ahi e. 2006 batch kahiuve. Tuni hin keiho Lilin dinga anute kahiuvin. Lilin in houdan theng ahin ngah hi kakipapi uvin. Mi tamtah in achan nom atoh ahivanga chang jou lou. Ama toh Momoi in hitobang achan hon hi kakipapi uvin. Pathen in amalam hon pui intin, tahsa le lhagao in Pathen in phatthei boh intin, chukit le leiset a dinga hi insung nom hi apoimo pen ahin, nei le gou sana dangka tamtah nei sanga jong insung nom hi apoimo pen ahijeh in amani hin tuni hin Christian insung nom hin semdoh hon dingin anute in kahin tem uvin, Pathen in phatthei boh hon tahen. Kakipana vetsahna in bel neocha hijongle, chuchu kahin peh diu, kakipana vetsahna ding ahi e. Kipa umin, Pathen vahchoi la, achaina lang ho chan geiya jong phat pha eipui upa Pathen thangvah in um jing hen lang. Aban ana che jom kit utin, tua hi insung mite ho phat kan pe kit ding ahin, hiche phat chu amahon hin kilo kit ding uvin aphat mun kan pe nahi. Ka kipah e, tuni nikho a Pathen in boina hahsatna tampi um hen lang, netse hise leng jongle Pathen lungsetna jal a tuni nikho hi ka gel a kai le, hitabang phat pha jong kimu ponte tia jong ka ni lunggel lai a jong Pathen in kilhasam lheh jongle, houbung te le u le nao tao jal a tuni a hiche mun a tahsa damlou a ka um lai tah chun hitabang phat hi akimu dem, akimu hih dem tia hi ka ni gel lai jong Pathen in damna eipeh a tuni nikho a ding thei a eikoi pa, Pa Pathen koma kipa thu kan sei nahi, Pathen ka thangvah nahi. Ka kipah e, tuni nikho a lhinglel lhasam insung hijong leng, hitabang u le nao asao a gamla a, keiho in card jong ka bol jou pouve, hijongle agamla tahtah nai tahtah u le nao in hitabang nei hung um uva, hithei bol le tuni hin ka lunggel dan hi, houin hi kidimset le vang chun, ka lung, ka kipana kal a, ka kipah cheh ding ahin, houin hi a-ong in ahile, ka lunggel hi itiham ka kipana hi, ka kipah lheh vangin, o, tuni nikho hin, o, houbung dim, houin dimset hen lang hile, card akibol lou toh, leiset boi toh ahile, ka kiphat lam ima jouse hi, ipi ham, hithei hen lang le, mi jouse hi, aloupin kibol jou hih hen lang jongle, lai gel ga aneopen, teso ham kitho le, noitui kenna hitan, aneopen, tuni nikho tabang hi, phat hi, hitabang hi, kimu thei lou ding ahitan, thusoh a kisona mobile hon, tuni nikho hin u le nao, eingailu jouse hung vo, hung kelsong vo kiti hen lang le, ka lungthim a hin mi jong dimdom te ti ho jong hin ka geldoh nai. Ahivangin la o, ka kipah behseh e. U le nao ven, keiho imacha hijong leng, nei ngailutna jal uva, hijat, houin kidim hijongle, mi hijat, toh le tham goi lai, ima jouse hahsat lai a, mi hijat, nahung kelson jal uvin ka kipana nabonchauvin jong chibai ka bol jou poi, ka kipana jal in chibai nabon uva kan lem uve, ka kipah e. Chule, insung jong, chate ho mun chom chom a um in, tuni nikho hin ka mo alenpen, Gunboi nu Chongneo hi jong ahung thei hih nai le, Gunboi pa jong, apu jong, jan hia chu, kholeng pam cha jong lap louva, Moinu inkote langin, akou jing uva jong hin lap lou ahin, anao, Lunneo vin airport na alan ahile, phat jong ahin lap jou hih uvin ahinla, achaina lang chu ahin lap ham ham uvin, chate chunga jong ka kipana kan phong in ahi. Chule Moinu te insung mite ho jong khatcha jong jou ka beh pan sin amauvin, koimacha jong akitem hih in, phamo akisa in, ima jouse hi akilhing hih in, ahivang amaho ngailutna jal a, mi jat ham khat hung kalson jal uvin, chanu u, ka mo dinga, eipeh uva, na vana ngailutna neitah a hung kalson jouse chunga jong kipa thu kan sei na ahi. Ka kipah e, u le nao vin, khosung mi henlang, lamkai vai ho, pastor ho, khanglai te henlang, khosung, vengsung, jani nikho a pat a nei boipi uva, tuni nikho a jong, boi lheh henlang tulai, phat le nikho aboi dan ho hi, kibichin ahin, jingkah le thukhan ahin, atoh atham ding le lha a, khosung mi henlang, kholpam a mi hijongle, gamla tahtah um henlang, Heboi, apute lang hijongle, hung kalson uva tuni nikho a, hitobang, kipana inei thei ho hi kagel le, kakipah behseh in Pathen kathangvah in ahi. Kalunggel le tamtah, neokhat a seisot talang, tuni nikho tobang hi kei jong, hitobang phat jong hi kimu ding ham, kimu lou ding ham, achaina jong ahitan. Hinkho kihinmo tah ahile, hitobang phat kimu lou ding ham tia, Go tia kadammo laitah chun, mo jouse kagel le, kalungthim a hin, imacha kihen lang, kimimo hen lang kingol jongle, o, kahinkho Pathen le chun, kalunggel jouse, in kasah lou toh, nao ji nei ding kati, kalunga hin ichan ham khat kagel in ahinla, kidam theng thei hijongle themkhat pharom hi vai eikoi a, tuni nikho hi kagel la kai le, insunga tah le, a u te ho, atahpen, hi, Mangboi le Lelal hi vangam a aji nei hon tan, naote ho, Laigilga chapa nga, chanu khat hi kani nei hin. Ale, atate ni, amani eidalha tauvin, tua hi pasal ni le thum le, numei khat bou ahi tauvin. Chule in neipa in jong eidalha tauvin. Tuni nikho hin kagel a kai le, insunga apau jong, um hen lang le, iti kipa dam ti ho hi, mi hina jal in akigel doh in, ahinla leiset na iti ding mong hi in. Kei hingmol he jong lang kin, kahinkho Pathen in eikoi a tuna chate ho, ji nei jou uva kakoi hoi kagel a kai le, apa um ta hi jongle, o Pathen in mi mol, mol in ting ngol he jong lang, chate ho lungmonna le tute ho lungmonna dinga kei in, kahinkho eikoi a tuni nikho a, achaina chan geiya ding thei a eikoi ho hi kati jing kakipah in Pathen kathangvah nahi. Kakipah behseh e khosung mite ho. Til chun neokhat a seisot nahiu ting, nei ngah lal hiuvin lang. Ima jouse hi, ipi ham insung mite toh thakhat a kiumkhom lou jeh chun, program a kihon ni jong hin asuhsah um thei behseh in. Chaho, leiset boi, ipi ham, tulai corona jeh hin, chapou va, kibol jam ti ho chu kani gel kit nau na le, kagel kit na le, chate ja hin, o, kinei lel he jongle, achaina hita, he boi a jong kasei in boi. Achaina hita, u le nao toh, an kung khat beh solkhom lou ding vang kanom poi. Ahithei chan a chu igel ding ahi kati le, aman jong, he nu, akho he nang thuthu, nangho thuthu tante, ati phat in agang ho, mipi nung hin cha a dinga kani gon ho chu, amaho nung hin keiho, be ho, tu ho kakihou a kai le, ahipoi, hitupa, Boilin chunga jong, Helun chunga jong kakipah in, achunga kipa thu kahin sei nahi. Ama jong khulanga atohna muna sita, aumna muna hin, gancha um e tin, ahile boi nangin hin mo pon lang, ipi hijongle chipi hi, chakeu bou bou a ibol u hi, kalunggel anom thei poi, achaina hita a, mi bangin thupi tah in kibol jou hijongle, u le nao toh, ingailu, khosung mi hen lang, kholgam a, u le nao hijongle, ingailu toh in kung khat beh solkhom lou ding kanom e kati le, aman jong, gancha khulanga ahin hol uvin, sitete chunga jong kipa thu kasei in, gancha nikhat chun kamu hi, kiti kahol vang uvin kamu hi ve, ahin ti uvin ahile, kei chu kalungthim hi anom thei tahih in. O, jum kimu ding hitam, ilunggel hi lolhing lou ding hitam kati lai in, amaho jong taona hin geldoh uvin lang keiho jong jingkah matah in kondoh uving e ati uvin ahile, jingkah a cheu le, Pathen lungsetna jal in Pathen a lampipi hi o, kimimo lheh jongle, Pathen kalunggel kangaito ho hi kisubut ding nam ti ho kakipah behseh in, gancha kamu tauve ahin ti uvin ahile, kalungthim chu ahung kihoh hut nen na. Ipi ati kamu pouve tia pen a, ati uva chu, o, phat la na hita, i kiti ding jeh a ti ho hi kalungthim in kapu, kagel khop in. Ahinla Pathen a lampipi ahin gong in gancha ho jong, asil, nao thum nei khat hi tupa uvin ahin holdoh in. Hiche hi, tuna hi, neh jou teitei dinga hi, kahin tep nom nahiuvin. Koimacha an ne louva, kam hei louva, potdoh um thei lou diu ahi ti tunin. Houin dimset hen lang, tui hijongle, hiche silsa hi, sita gam silsa hi, nekhom soh kei u le hen kakipah lheh ding ahin, tunin tuna kavet le, ahung hun hun in ahile. Hiche in neite thim u akitan. U le nao, eingailu chang jong kiminphah jou lou, kikelsong jou lou, kat la kihom lou. eimitmo ahitai ti, eithipmo ahitai ti hi kageldoh in. Ahivangin, kipa umtah a, Moinu nu, pute lang, pute lang kiti tante, tuna kona amaho jong ngailutna neitah a hung kalson uva jeh le vei kasei ma banga, hahsa, gamla tah a lang nai lam jong le hung kalson uva u le nao, khosung mite hon jong, kipah tah a ima jouse a, keiho boi ding sa doh a ima jouse, khanglai te hen lang, Youth Club te, mite, houbung lamkai ho jong le, ngailutna neitah a keiho imacha hi jong lang, Pathen mina nei ngailutna jal uva, kim le dong tunia hi kisulha ahi ti hi, nachung uva jong kipa thu kaseiyin, thilpeh jong hi, kinei jong hen lang le, thilpeh bon, kipe soh kei le kihi hin, ima hi lunglei bangin akibol jou poi, ikipana bangin, thil hi kibol jou le, kipana um cheh ding ahinla, ima kabol jou poi neo khat khat, kipana jal a, houbung te hi, kagel a kaile, Pathen phattheibohna jal in, thil keu lo keu in eihou tauvin ahile, nining toh kakihou le, houbung sunga hi ipi, tua hi gift in naovin, houbung alhahna dingin, thil ipi, angaicha diu ham kati le, nining hin, katunu nining hin, Thongning hin, hepi, pu na kingaicha e, ajeh chu, ipi ham jin leng le lupna dingin, silpi dingin, pon chu aum nan hijongle, pon hi akingaicha e tin ahile, hiche phat chun, atuti ahile, veleng ken hoi thim khat in ngaito in tin, henge, henge boi, kipa um e kati a. Hoi hijongle tunia hi houbung te, hiche hi, jin le leng, vailhung vaikon ho silpi diuva neo khat khat, hiche hi kahin bol diu hin tin, houpu in, adise. Hung kit. Neo cha cha kahin bol diu ahi ve, kakipah e, mihem hina jal a. Kaseina ho chu seikhel seival ho kingaidam un tin, kaseina chu chan chu tante, kakipah e. Kei jong kanu thusei in ban jop in katin. Chulai a aman thilpeh houbung le khosung lama, mi nijat khat ahin gollhan. Hiche ho chu khat, ban neicha khat khat a kahin simlhah ding ahin. Hiche chu kanun, hiche ponsil ho hi. Tua min kahin simlhah ding ho hi kanun hin silpeh in tin, thil ho chu kanao hon choi, kipa um inte. Akhatna chu ahile, ponsil pe dinga chu tuni Pastor pa Kinthempu Reverend Thangjakap Chongloi, Pastorate M Songgel area, Pastorate area, ama hi hung dingpeh hen lang, kanun hung dingdoh in tin, ahiloule, nungah Kim in hin silpeh le kipa um inte. Anina, houbung chairman, M Songgel ECA Church Upa Khupthang, ama hung dingdoh peh in tin, kanu Ngah Kim in, pon hin silpeh kit le kipa um inte. Athumna, Pa Demkholen, tuni conductor eibolpeh u, member, Church Committee M Songgel ama ponsil hung silpeh in kipa um inte. Tun ponsil khat, khosung, Nu Lhingkhovei ama aum le hung dinpeh in tin, ponsil hi kanun Ngah Kim in hung silpeh le kipa um inte. Nu Lhingkhovei, haosanu. Aum lou le, insung mi ala thei khat um le kipa um inte. Aum lou le, abana ni chal utin. Tuhin, kapa Limsei hung dingdoh in tin abana pon silpeh diu ahi, aman hung pehpeh le kipa um inte. Akhatna chu ka pute lama Pu Hemngam ama hung hin tin, anina chu Pu Henkholen, abana athumna chu Pi Ngaivei. Akhatna ka pu Hemngam hung dingdoh in tin, hiche ka pa Limsei in pon hin silpeh in le kipa um inte. Anina ka pu Henkholen Haokip aum le hung dingdoh in tin ka pa Limsei in pon hin silpeh le kipa um inte. Athumna hi ka pi Ngaivei, ama aum le ama hung dingdoh in tin, ka pan pon hin silpeh le kipa um inte. Ijou a pon silpeh ding lah a Nu Lhingkhovei, haosanu chu jou chan um hin ahung um le aman pon sil hi ka pa Limsei in hin silpeh le kipa um inte. Nu Lhingkhovei. Pa nang ni chi kon te na. Nang ni chi kon na. Nang kin kichai ta chi. Tun abana hi thilpeh hi ka pa Letthang ama hung dingdoh in lang ama hin hin peh le kipa um inte. Abana thilpeh ka peh nom ho chu hile, akhatna M Songgil ECA Church lama houbung chairman, secretary ham hung dingdoh peh in tin, hiche thilpeh hi ka pa Letthang in hin peh le kipa um inte. Abana kipa um tah tuni lasa eisahpeh ho. Akhatna Nu Chongboi le anina Miss Chingboi, amani um hen le khat ban nei chan hung tin, ka pa Letthang in hiche thilpeh ho hi envelope ho neocha cha hi hin pehpeh le kipa um inte. Ba Nu Chingboi, Nu Chongboi. Abana achaina jong hin tin, khanglaite ECA Youth Fellowship ho, lamkai ho, nangma le hung doh peh nang, hiche ka pan hiche envelope hi hung pehpeh le kipa um inte. Khanglaite ECA Youth Fellowship ho. Kipa um e, hichan chu tuni thilpeh hin tin, achai, program jong achaina lam toh ahi. Toh kilhon in kin jong kipa thu vote of thanks chomcha kasei nom in. Akhatna a chun, tuni program boina umlou hel uva, ibol uva, tua chai thei ding dinmun a um jeh uvin, Pathen kathangvah in ahi. Anina chule, tuni hitabang phat program, wedding ho, tulai Covid lai a hi restriction tamtah um hin. Hitabang um nunga jong, khosunga adia village authority lam hon phalna eipeh uva hitabang akibol thei jeh in amaho chunga kipa thu kahin sei e. Adia khosung haosapu Upa J. Lhungdim le committee ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Abana athumna le tuni program eilolhinsah adia ECA Church M. Songgil, amahon hitabang program ho hi amahon eiphalpeh lou le kichelha thei lou ding ahin. Hia program a mi jat hung kalsong uvin, lamkai ho ahilou le mipi hijat hi hung kikhom thei uvin. Hijeh chun ECA Church M. Songgil houbung mite jouse chunga kipa thu kahin sei e, adia lamkai ho chunga. Athumna chule alina katina ahi. Tuni kin kimanna adia Lheile natong le ho, cha-om ho hin, an hon ho ahin, chule adia kapa Letthang ahin, chule kapa, kagang houpu, amani kipaina thil jouse hi hung che hin. Hichun boina umlou hela amanin katoh ding jouseu, kabol diu, kasei diu jouseu, in seichai piu, in bolpeh jeh in amaho chunga kipa thu kahin sei kit e. Chuchu tunia kipa thu acham lam thei pena kahin sei hin tin, mihem hia kasei khel, kasei val um le, Pathen min kingaidam un tin, kaphat lah sung uva kabol chan chu hin ti, kakipah e. Kipa umin, phat achai chan ho eipui lhung upa Pathen avelin thangvahna eipeuvin. Tua hi kikhenna la hung ding hung hi ding ahitan. Tuni program ho lhinglel lhasam hijongleng, kei jong chapang cha hijongleng, tohkhompi hon hilai pen mun eipeh uva, ajo chan gei pang thei a damna eipeh in Pa Pathen avelin thangvahna kahin pe kit in. Chukit le tua hi koimacha che paipai lou hela, ankong in neiteu ana sem ho kipah tah a, idu khamkham u, neche dinga ina kigot ding uvin jong temna athan kanei kit in. Mihem hina jeh a, conduct hina sunga bolkhel, tohkhel, seival um le, nangho le Pathen manga ngaidam kahin thum in, tuin ijakai jouse ankong kikhen taona Pastor L.B. Angam aphat mun lo dingin kahin kouvin ahi. Loupina le jangaina adim, einga le jing uva ka Pau Pathen, ka taonau nei lolhinpeh uva, tusun phat hiche lai kimanchahna abul apat achai chan geiya boina imacha umlou hela, toh ding bol dinga ka gonte ho kilom tah a chai thei a nei koi jal un ka kipah un, na koma kipa thu ka sei un ahi. Phat chomcha ka kimanchahna sung uva, mihem hina jal a bolkhel, tohkhel um le ei ngaidam diuvin na koma ngaidam ka thum un ahi. Na lunglhaina banga ka bolkhah u, ka tohkhah ho jouse, ka bonchauva dinga nangin phatthei nei bohpeh diuvin na koma ka tao kit un ahi. Chubana tuni hin, chate ni nangma mina kikhutsuina hon, kipana jal, in neiten jong tunia mou phatah nei ahinau kipana jal in, ngailutna in konga hung khom mi ho jouse toh neh khom dingin agong uvin. Mihem khut a sem ahin Pakai, atheng lou um jongle nei suhthengpeh uva, phatthei nei bohpeh uva, ane jouse a dinga tahsa thisan phe le vou a dinga phatna ahi a, kingailutna, kibelapna, kingailutna in konga nei sempeh diuvin na koma ka tao un ahi. Na phatna ho jal a kipa thusei in, thangvah pumin Pakai Jesu min na koma ka tao un ahi. Amen. Video nan kap, camera nan kap na. Lai muna hi, vailhonna taona kiman ji bangin, tunia kona hi, avon iman alang le langa, akisah ding ahitan. Tunia kona hi hiche insunga hi, Lele le Momoi hi, inpi lhung ahitan. Tua pat a hi hiche insung hi Momoi jong, gel jong se le chen kihou ding. Chuteng le, ate akhang, asopi le nao, adon that ding. Chule hiche lai insung hi, kitona le kichamna, lhagao le tahsa, mi nu hi ding ahi. Phattheina channa, tuni kichamna, thupi tah in kilhon in. Midang a nana jan kha lou, nana neh kha lou jong. Tunia pat a hi, insung le dai hi, kiphondoh ahi. Hiche insung a, mo phatah hi ding le. Lhagao le tahsa, Pakai le nang natohna a, hiche a tongkhom ding le. Ding le, ji noidoh ding, te le kham le nao, hepina khona chan. Mi nu hinna, ahung chan. Amen. Ya, ni lama pat boi ding, boi le pai te boi ding, palai ding, boi ding. Nu ju yo ya, boi. Ni jong le tunin, Pathen jal in lom hi tan kichai ta. Tunia kona hi in mun in lunai ta jeh in. Keiman tamna kanei le, jo houbung la kona na. Houbung program kichai nai ta jeh in, keiman vailhon tamna nei le. Ngailut ka Pau Pathen, ka kipah e, so ka Pa. Adin Momoi te insunga, kahung kitep nau na kona pha. Hitia chu nang nei mapui uva, tuni nikho dan hi pha. Lolhinna neipeh uva, kichenna program a, nalhacha khut a chai aum thei a. Vele tunin chu kachanu, kamounu, Momoi jong. Aji pa ngei ding toh, ding le, bol a pai te ho. Hiche in lum panun kei ta jeh uvin, nang lou. Hiche lai mun a hi Pakai, thaomei bang kivah bang a. Genthei chagate kithopi ding. Te le khangdong pha ding, insung mite huitoh. Aji noidoh a panga. Ta chu. Lhagao le tahsa mi nu hi na di ta nang nang. Hiche jouse chu na phatthei boh nang jong thei. Hiche kamounu jong phatthei boh. Hiche jouse lou thei ding le hiche tahsa damtheina ngaichan. Hichun damtheina le thina, mai lou thei thei. Ding le loi ko ne, achapau ni ding nung tunia pat a. Gollhang hinkho le la a, kichenna hinkho anei hon a, nang sunga kitep in kitep hon a, hiche sunga kona hi. Hiche kachate ni hin, kichen kacha chin hon ni. Lele jong toh thang na phattheina boh a, ali cha don kha ding le, houbung le Pakai le le kama ding a, mancha phat a hung jing ding. Ti dam le damtheina boh a, ama boh a phatthei boh ding a. Kipa ve jong chate moute tute chunga vaihom them theina napeh a. Chule hiche lai in le lou sah ban jong le jo aum thei a. Insung mite lungmong le lhamong in chen khosah majal theina ding ti. Tunin kipana nikho loupi tah Pakai. Jingkah pat a nilhum chan a eijousah Pathen nang thangvah. Vai lungthei a koi Pau Pathen nang kamalam hinkho a phattheina eichansah mupui diuvin. Eingailu a thisan mantam tah lheh Pau, ka Pakai Jesu min in nakom katan ahi.